Này đó anh mau. Oh, nang lang ni ka doon, to ni sila lo. Dak. Nang to ni sila. Nó có cái gì này này em ạ. Alo. Quy hoki lang này cha hu. Eh, bongke mau. Bongke nani deh. Bongke ke. Bongke mau. Dak frana ni dak kecip aku. Oh kecip aku. Aku masuk mak. Supo ke ni bongke. Masuk mak ramen ke lari cuci. Samika kan cuci. Long kan cuci. Oh, samika. Yes, chicken number 5 dam tunang. Ramesh Phangchu lapen Om Phubeti atu masomar. Jiten Phangchu, Kensing Phangchu, Let Kenson Phangchu, lapen Rita Phangchu pi, Ahemasor, Anson Taro, lapen Susila Phangchu pi. Okay. Ramesh Phangchu asomar aklengsi, Jiten Phangchu, lapen Alisa Taro pi atu masomar. Phangchu pi lapen Bongkin Phangchu. Ako number nerket dam tunang Let Kemson Phangchu Ahemasor bangke Kanam BP atu masomar Aklam Phangchu Jirjili Phangchu pi. Okay, number 19 dam tunang Mongol Singh Phangchu anke Ahemasor men bangke Kawe Hansi pi atum latin ke Sopinsoi nuvet lasi. Ako Mongol Singh do masomar amen tu bangki Jirjir Phangchu pi Arca Phangchu. Anke ako dam tu ko Bijoy Phangchu lepen Juli terang pi tu dam tu nang Let Sarthe Phangchu atum asomar. Sarthe Phangchu kleng si mane Sopinsu nevel jo dake Jarsing Phangchu lepen Ahemasor TPMN banglo hun Kuhyang so nang cipatar set kuwi arbu insir et. Kangreng tu cilir cikopet padu don rapsi cikampon tidak. Salam thea son mandet meng me en tu son mandet. Kuang song cili het. Karbi aphan ipaludet karbi serang hoy. Icu tidun set ser ang hoy kan kapen cular kangget. Iru Samson Singh ti akar jong sing riset. Ame kri nang klo kar bilang imande lasi non ke dolo ning isipet lasi non ke dolo nang ining isipet dolo nang iklaiwet dolo nang ipengwet dolo nang abutung isibet ci songra plungo nang wupri pen wucet pemanang ne wupri wucet adet ranam si iki pidang det kar biadet ci hono nang kar biadet kar biang long ke kar biadet. To nale tum pini labang so ke chingro malam the nale tum thanpon ikthate pini therepo hai krepli srini rang para porni nelitum apu sarlo nelitum apu lo langkut kangchu asumar doana tum cepang theke bhansini tum ada sanglang ke hadalong nelitum chingrum lo se ini kachingrum malam theke nelitum la nelitum hemisi laktuk hangcho asumar non ke nelitum ka asumar lo asumar tum kachingrum sepang theka mesi pini ke patu cheng lo Ini niphai krepli tharepo chaklo surini rain korapho adak sanglang ke hat ju hidia klamalong pini langtu phangcho asumar tum chichini ne ajording pikpen pini etum che phabon se chetong pedlo rupli etum ateke sarthe phangcho hunari phangcho nihang phangcho lapen pangji phangcho atma sumar tumang selo pini dak chetong asi peneng asengkan si nilito la bangso langtu phangcho aro phangcho juiti la bangso kachigrum kecheng siglang asi kado gawe nonapor kewang Luwing pen media sar kado betum fanstamin nilitum phan nikewang pi postame nanitum phan churolo na pen labang so channel kelang tum ana pantame nilitum langtu phangcho asumar pen kardom nang cpc nilitum malam theke la ri porichilo pini kaching romo son tha ka ning kalwang ta tum
chingrum pon bomi wa Oh la puson si muneng aseng kana perman itum kangwai pon adim lake bukulia Romnogor hadak ta pangchu posi hadak si ditum damipo lapen hadak si me ni tum bipon tupo